Lisaun sira husi pasadu hodi harii identidade nasionál. Povu ida ne'ebé la hatene kona-ba sira-nia pasadu rasik mak povu ida ne'ebé vulneravel. Ida-ne'e hanesan frakeza ida ne'ebé Timor-Leste labele husik hela. Tanba ne'e, iha Forsas Armadas nia laran rasik, ita investe ona iha tranzisaun koñesimentu entre jerasaun sira, liuhusi programa formasaun ba komandante foun sira, ne'ebé hanorin husi veteranu sira luta nian rasik. No liuliu husi peregrinasaun sira ba foho no ba fatin sagradu sira ne'ebé sai hanesan retaguarda ba ita-nia gerrilleiru sira, atu nune'e jerasaun foun sira komprende iha terrenu kustu loloos ita-nia independénsia nian. Kustu ida ne'ebé la sukat de'it iha tinan, maibé iha moris. Husi kombatente sira, ema sivíl sira, labarik sira, no katuas no ferik sira. Prezerva memória ida-ne'e iha arkivu, iha rejistu eskritu, maibé mós iha liafuan moris veteranu sira-nian. Urjente tanba sasin orál kaer buat ne'ebé dokumentu ida ne'ebé labele kapta. Mak hanesan emosaun, detalle umanu, no sentidu sakrifísiu nian. Ho nune'e maka universidade iha papél ne'ebé insubstituível atu halibur, estuda no hanorin patrimóniu ho ka eransa sira ne'ebé molok lakon ho tempu.